Ayan, galing. Yan, naagaw. Shoot. Ay, pinasa. Yan, nadapa. Ayan. Ang galing yan. Ano na yan? Yan, nadapa na siya. Pasa, naagaw. Sige, 3. Na ano ni coach, kinuha na ang bola ni coach. O yan, pasa na. Dribble, shoot na, galing, ang galing. Yan, dribble, shoot. Uy, naagaw. Yan, you shoot na naman. Ayan, naagaw.